para nilitum kapacini kamtung alama bangke lason lo sik sidula tengpen lapen constitution na tengpen tribal kalidiat atum dak sik sidul arlo kedolong le atum apan nilitum amen polit voter list along pen amen thanji pulo nilitum bangai power long ledet lang apo election high un edet lang apo non anta amasi nilitum than da than long ledet bom lu na nilitum ke than ji pu ke pu arona teng men si ke than ji pulo ama non bangke hala tribal kaliatum bangsi ilitum scheduled tribe atum Khilonjia Ohomia atum lapen ke adivasi atum amen voter list pen than thuret bange non election ke damtang election lu theklong lo ke than ke dak delete kusi ke tok delete ke than cancel lang ke alarm ke isivet lo mutai card bi atum ilitum chini ne dermasi delete kusi puapot ke than ala so alarm bang ma thadam oede amasi kado ita aning pum pedet le seta alama bangke itu amen si kang than thulu elong long ni non nelitum particulars ke nitum khabom lo PS committee atum longan CC committee la pen ke LA committee atum long pen nitum hang bom lo ko mat amen si kang than la pen alang litum voter ID la pena polling station amen ni tum panang than serak tu athema la ke serious alam lo la kang than ge itu democratic aron ilitum election along ron ke sedan ilitum hananga perem je pansi la ge claim lo la si ake ong dok pikatu elong adim bange bang inkoira trop pusu vote pidun long le der lo athema amen voter list long delete pugetok do ko voter list idea bang edu lata voter idea bang edu setal lata akam pi pedet la abinna voter id dolo te lage delete tanang nelo lage vote pilong vek nangji setan nona bang ulta thulo voter id do thukok atung ta pi thulong le den lo halaka ve tom bang si pi thulong rong lo cheplang bang la sini litum la bang solam ha Election Commission of India upon Chief Election Commission of India upon nilitum Chief Election Commissioner of India upon nilitum memorandum pini kelolo by post pensi kelolo athemala athiga por pen lo nai tum ke dam un eder lo poisa tanga ka ve pen jo Delhi andam nai un eder lo la sinon nitum by post pensi kelolo la pen la so ke lolong nilitum ako ison pudun tu nilitum ka complain bangke latum Karbiang Long Autonomous Council latum model code of conduct violate si PNRD a department of poisa 14 crore kuti greatly apoisa and that si alang litum enjoyment tour ke dam ha Vietnam ke dam bang foreign along ri ke dam long ke lage mission lo tuge ya itum apoti dunde seta hapu ke master tum dormha ta pilong le lapen department akapre ka tum du ulang dormha ta non ke alang litung ekijui dam si kuti krepli apoisa laban thom kep IMAC atu CMEM lapan kapre MAC ka do ve bang thom kep atu kuti krepli alang litung mane inun la populate 50 lakhs la inun ka koros 50 lakhs dokai la ilitu alang litung ka koros lata government apoisa la sini litung la ka oppose la lapen lata non MCC mane model code of conduct ke do un hutsi lage claim
lagi henopi kalam lo la sini tu Chief Election Commissioner apan ni tu opposition ni tu complaint ni tu pi lo by post pen sita la pen mo apor nang lilo te ni tu aku by hand aku pitui sita non mai ke tong la apor pen si complaint do nang la sila complaint lo la sonni la pen aku ison ke do tulang tribal tum arong pen kilometer 4 kilometer phike phoke ko ana ka hello si voter polling station ke do alang litum vote ke pidun sum o la pen ki pidun dia tum do pik lo la pot si polling station ke election commissioner tum a guideline ke amitha munit voter bang kendo konan ma dak pen kilometer hiniang bong vote pilong nei pada ke tok do laport hala sorting polling station non arong seng unangi pusi nelitum ako choning ridun lo lahelo alam bangke sta ke so dan binong alam lo la ron ke danji itum det kache longri kache rai la pen ke kache rai ya pansi itu democratic aron che dan lo ilitum a hile ke la vote hello amang non ke vote ta ilitum along pen nang than pi to atlan nang ti to atlan ahile ta nang ti atlan tar mane eta voter list along amen nang ta delete to to amat vote nang pi dun long le dat la itum la kes ilitum phan la bang so democratic aron long nang perem ji pansi la claim la pen la just semet ki claim ke BLO to pusipu la ke claim alang litum phan ko mar ni ga point nil litum lai hui alam nge pudun oi det lo non ke tong posi seta BLO to la ba atumi hepta nili khot dia na tu dam lo naga tum nang than dun BLO tum phan hal tum tribal amunit kali ko nang than dun BLO tum la so tribal amunit kali tum choning ri bom ta amen than amen thap thik posipo voter list long amen thap thik puson sai se ilito man kiwi lage serious pigalam lo labang so long neli rat atum pan kapacini kang tum lo la ya itum amen jong si delete pulo te lage itum amen nang kang than lo itum amen nang kang than lo pulo tang te itum akai la pen long ri ga chepe jokji ron ka che dan a hile ke itum pan nang ti app nang ti pon app itum long pawedan le itum che dan un e la pulo te la itum pa che dan un era itum along le itum akai na pivir ja pan la pen itum along ri long le na nang ti app ja pan la si alang litu la online to amat voter list ke cipita online nangi po amat la pen BLO tum si claim nangi po amat la BLO la pen BLO ka e point la pen online la pu taksi awar sai and to wrong lo hala tu ilitum pana bibir dia pan la kecil tu mabak na son si ke plan tang la sila karbi ke doan inglongarat ke doan silonjia homia tum an adivasi tum an talamang salam cinira ilitum awo voter list along amen aku ke thap tu serak nang ya kam claim nang i ta non ke dam tang lo la MP election bang ke ilitum ilitum a vote abang ke ilitum a hilia bang ke bana tipon lap lo ake ong munak po alis da do pick so dang tipon et elong in koira trok do po elong arong bang ke elong bang ke krisir kep do po la son dai si lapen ison ning ke oilam bang ke hala karbiari so o karjang karbidet kalilo naga tum anta posipu lapen di masa tum anta posipu dak elitum han sakuri dang pipedet lo amat elitum han nang plung lap lo ha Chennai Kerala Bangalore Maharashtra Delhi bete nang plung lap lo hala tum vote nang pidun nedet lo non ge dam tang election ho suri flick cap bata so share ko karbi atum ta vote nang pidun edet la alang ke li damang la lo karbi ari so karjang tum ta karbi akhai ke pi yok nang yi la pen ke long ri karbi long ri ke pi yok nang yi pu aron ka che dan long ke hala tum nang che dan dun de det lo nang che dan dun long le det lo ba nang che dan dun de det lo
labang ke henopi kalang lo pura kado eta aning TV aning cerot put nahi labang ke nahi lo kardo sir take na liga chini teng pulutan te kopi ko son joini pensila tribals voter list kang than long lo nili kachini dun ke online pupo di online pupo nge hala kopi lo ne ki nge online electronic akarbar lai hui neli ko anchini dun de seta amen nang le de teki online thapo amen bang nang le thu the de amen bang nge hala voter list lo nga ave thu de ke plan thu hala da bang delete tu amunit bang ring ak voter list voter identity card tu seta hala tu bang amen bang delete mane cancel pula yo ketan pula kang than pula kona polling station lo Eson do nili tu kiri lang non dai itu hapu rai kom pulo ne pinero na tu tatu la pa lo pre tatu son do pik do la si non itu kapre kasi ki hedi kapre kasi ki si non itu APHLC PS committee la ben CC committee LA committee tu manan lulu et lo na ni tu official posi nang itu manang pipe dan lo kopi ke setan nang pipe nang tu nang pe nang ke klang ke ni tu KCN lo non 30 31 nang bom ni tu manang thani ko man bara phan man amen kang than alang li tu athema lage jong si nili MP haidet pulo te nili ke parliament lo ning yewe ko kala pon ke kaning ye pulo te data ta nang ki record te nang la se record ni tu ri bom setan non ke kiri pen mat der so re lo te chok che ji voter election ke bang ka announce ko ke di counting ke do por la Pherangke itu pu nang ki MCC ke do unut si la si ni tum la MCC model code of conduct ke do unut si ning ye nai pu si ni tum pingi na tu mana hang ke acha sir la kan hala Karbiang Autonomous Council kachari bom lai teta tum non jong gatnan ke dampo kopia department ng pensila 14 crore ken la ke PNRD a department a poisa si 14 crores ke draw ta ka withdraw ta abinong account available an ko pusi dam ji pusi ta hedin ni li chi ni ten yo crore si ta nang ni bu bang thom kep ke dam ya ban ke dam ni potrok saya dah ada tambang tujuh tangga kam dah leh. Lata ini dah lata kapaluksan dah. Setelah bangge, yang si jersut drocak pasal ni. Nang ya puke dormoha tapi une. Kontraktor dengan bil tapi pe. Lapen ke rastovar tawe. Nang jumjok ta cini lo. Munit tu mahem mat plastar ahem saise itu. Ahem arlo na itu ludam coklat teklong po. Cikki bisa sangat tawe. Ilitung karbia tu mahem jase me lapen akapre tribe aduka ang galang litunge foreign country dam sika enjoy dam lata ka enjoy dam chok hadi crore sibak 50 lakhs wa ke withdraw chok posan de lata chok imeni balang litung mong chirum det posan de chok imeni hadi tanon ke government na poisa ke ka enjoyment ke dam ye fan le bang fan ke duk nangelu kali lage public exchequer pensi ka koros lagi abinong ke 50 lakhs sudah lagi claim no son ke